Tapi Bapak bisa nyanyi juga kah? Bisa. Bisa. Cobalah nyanyi sedikit Veronica. Lu kenal Veronica ko? Veronica yang Om Strom pu ana nona niko. Om Strom yang biasa tambal jalan lobang tuko. Bukan yang itu, tapi Mama Maria pung suami. Nak kasih kenal saya deng Veronica dulu. Dia pun mama suka laki-laki bisa bahasa Inggris. Bahasa Inggris kecil. Coba satu kalimat. Bluetooth device has connected successfully. Piko Mama Maria kasih kursus lupa ke Strom. Cukup satu kalimat. Bluetooth device.